Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir anlaşma düzenleyeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim hesabım kapandı ve artık hiç zaten 5 video izlendi ama abone yok. Yani belki videom kapanmasaydı hala çok videom vardı. 30 ya bir şey ama hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ne olur abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de siz bana like atarsanız, abone olursanız ben de derim sana tabii ki. Bir yorum yazarsın. Like atın ve abone olun ve yorum yazın. Yorum yazdınız mı hepinizi tebrik ederim. Videosunu tıklayıp tabii ki. O etmeyin tabii ki. Lütfen atarsanız tabii ki. Vallahi size ilgilenim arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar abone olun ve like atanlara, yorum yazanlara ekliyorum ve like atıyorum. Yorum yazıyorum. Yorum yazıyorum. Kalpler ekliyorum. Görüşürüz. Abone olun.